الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, iri na Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ kande iri batama suubanante wane wo ra. Iri wane émission wo wane batama ra. Iri wane alfagey, iri wane sheekey, Shababuddin, Ansaruddin, Alhasanat, Alhuda, Cot Dar al Ahbab, Kocir Dar al Arifina, i wane alfagey, kaŋ yaŋ margu ka sijiri wane wo soola, kaŋ se i ga ne Tariqul Huda, Zarma ciine ga i ga ne a se Kande Fondo, annasaara ciine ga i ga ne a se La Voie de Guidance. Sijiri wane wo day, i ga a te alwaati ka alwaati al'umma se. Wo-din ma ga hunkuna iri na iri wane sheekey ihinka burɲe. A go day i ra Sheek Habib Saadu nda Sheek Ahmad Bun Jibrila. Sheek Habib Saadu no ga tu hããyaŋey boŋ, Sheek Ahmad Bun Jibrila no ga hã. Wo-din ma ga i soola iri se hunkuna sijira kaŋ boŋ no i ga salaŋ, nga no ga ti handu wane wo kaŋ ra no iri furo, kaŋ ga ti desambro. Desambro wane hando, iri ga di boro boobo i ga a fête. Wo-din ma ga iri n'i burɲe i ma ka ga al'umma boŋey feeri nda fête wo kaŋ i ga te desambro ra kala a ma koy janvier ra. Sheek Ahmad Bun Jibrila, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheek Mahmudu, ga marga nda Sheek Habibullahi Saadu. Alhamdulillahi, iri mo ga Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ iri ye ga ka ga care kubay hunkuna batama suubananto ra, kaŋ ga ti Tariqul Huda, Kande Fondo. Insha Allah mo, mate kaŋ ni na ci nd'a, Sheek Mahmud, wo kaŋ boŋ hunkuna émission ga dira, mate kaŋ cine bora kulu ga bay hando kaŋ ra iri go, kaŋ ga ti desambro, a boŋ no araŋ ne way iri ma sheeko hã. Da Irkoy subhanahu wa taala yadda mo, iri ga te mate kaŋ cine araŋ n'a ceeci nd'a. Insha Allah. To, masha Allah, alhamdulillah, Sheek Ahmad, iri go saabu gumo-gumo, Irkoy subhanahu wa taala ma dogonandi. Hala araŋ ga furo araŋ wane hããyaŋey ra, iri ga iri wane sheeko, Sheek Habibu, iri ga sallama a ga. Sheek Habibu, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. Insha Allah day, hunkuna émission wo, mate kaŋ cine Sheek Mahmudu a n'a ci nd'a za a wane sanni sintina ra, haŋ kaŋ boŋ émission ga dira, nga ga ti zamano kaŋ ra i go, kaŋ ga ti le 25 décembre nda le 30, le 31 décembre. Annasaarey wane, i wane feetey, i wane iidey, mate kaŋ cine i go g'i te nd'a kaŋ alsilaamey go furo a ra. Insha Allahu, wo-din mo no iri ga iri sheeko hã kaŋ ti Sheek Habib. Naam, Sayyidi Sheek Habib, iri hããyaŋ sintina day, mate kaŋ cine borey kulu ga bay nd'a, da hando wane kay, kaŋ ti décembre hando, annasaarey feeto kaŋ ra alsilaamey go zuru ga furo. Nga no iri ne ga hã, ma hukmu shari'a fi musaraqatil muslimi bin nasara fi a'yadihim. Hala ifo ga ti ciiti, sariya wane ciiti, alsilaamey i ma margu nda annasaarey i wane iidey ra. Maana alsilaamey ma furo ga annasaarey iido te. I wane iidey mo kaŋ i go ga te wo. Ifo ga ti wo-din ciiti sariya ra, mate kaŋ cine ni ga di da lokaco to alsilaamey kulu i baayaŋo ma a me, kaŋ yaŋ mana faham, i go soobay ga annasaarey gana ga i wane feeto te. Da alsilaamey wana kaŋ i m'a te, da annasaarey wana kaŋ mo, i go annasaarey mo wana te annasaarey bande. Wo-din, a wane sariya no iri ga ba ni ma iri fahamandi nda a wane ciito, mate kaŋ cine a go no nda sariya ra. Insha Allah, sayyidi, falyatafaddal mashkuran, insha Allah. Bismillah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilatu Sheikh Mahmud, iri go ga tu ni se, iri go ga araŋ saabu mo kaŋ araŋ na iri cacar, araŋ na iri ce, iri ma ka ga hiwaar te mawduwey wo dumey wo boŋ. Wa khaasatan mawdu wane kaŋ boŋ Sheikh Ahmad Jibrila a na nga hããyaŋey te, mawdu no kaŋ a lokaco ra no borey go. Mawdu mo no kaŋ ɲaami borey se gumo. Irkoy subhanahu wa taala ma iri no fatahi nda hanga hannoyaŋ kaŋ yaŋ ga hangan haŋ kaŋ alsilaamataray sariya ga di hããyaŋ wane kaŋ Sheikh Ahmad Jibril te boŋ. Musharakat al-muslim fi a'yadi ghayr al-muslim. Alsilaama ma hangasinay da boro kaŋ manti alsilaama a wane iidey boŋ. Zama Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, a ne kaŋ hadiisi kaŋ go sahihayni ra, inna li kulli qawmin iidan wa haza iiduna. Boro kulu, addiinance fo kulu, wala iri ma ne kaŋ jama fo kulu gonda nga wane iidi. Han kaŋ bora ga alfarmandi, han kaŋ bora ga beerandi, han kaŋ ra bora ga farhã. To, Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi cabe iri se kaŋ iri mo iri iidey ga ti iidi hinka din, kaŋ ga ti Iidil Fitri nda Iidil Adha. To, alsilaamey ma hangasinay da boro kaŋ manti alsilaama bora iido ra. Maana alsilaamey ma markasinay da boro fo bora wane iidey, a wane addiiney alaada alhaaley boŋ. Ifo ga ti haŋ kaŋ sariya ga te a ga, nga diya ciine ra? Alsilaamataray sariya day, a na luwa daŋ iri se, a na kanuunu daŋ iri se, mate no iri alsilaamey, iri ga goro nda boro kaŋ manti nda alsilaama, mate no iri nd'ey ga iri wane gora te nd'a. Mate kaŋ cine a na ci Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da nga wane jama se, da sahaabey se. Mate no araŋ ga goro nda sirkancey wo nda cafarey wo? A ne i se kaŋ, la yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Alsilaamataray kanuuno kaŋ a daŋ alsilaamey se, kaŋ i ga goro nda boro kaŋ manti alsilaama ne. Irkoy subhanahu wa taala ne nga si ga alsilaamey ganji. Nga si g'i ganji, i ma hangasi, maana i ma gumay te, i ma boryandiyaŋ te ga marga nda boro kaŋ manti alsilaama. Amma bi sharta ma te kaŋ bora din lam yuqatilukum, borey kaŋ yaŋ mana araŋ tangam fi ddiini, araŋ wane addiina ra. I go fay da araŋ, araŋ da ngey ma goro baani samay, araŋ ma araŋ addiina te, ngey mo ma ngey wano te. I si araŋ fitina, araŋ si fitina. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, i mana araŋ gaaray ga ka taray araŋ windey ra. To, borey wo, Irkoy subhanahu wa taala ne iri se kaŋ nga si ga iri ganji, iri ma gumay te ga koy i ga, iri ma boryandiyaŋ te ga koy i ga, iri ma daa hanno cabe i se gorayey ra nda ɲaakafosintaray, adamayzetaray wane. Zama addiini ɲaakafosintaray si iri nd'ey game ra. Amma adamayzetaray, ukhuwatul insaniya go iri nd'ey game ra, ukhuwatul mujawara go iri nd'ey game ra. Gorkasinay alhaku, da ɲa adamayzetaray alhaku, ɲaakafosintaray wane yaŋ go iri nd'ey game ra. Da yaadin no ukhuwatul mu'amala. Mu'amala, borey go no kaŋ manti alsilaama, nin d'ey no ga fatawci, ngey wane, ngey ziney, ngey no ga kar ni se jinay, i do no ni ga koy sambu, i do no ni ga ka ga neera. Yaadin ga ni di haray wo kulu no ga araŋ d'ey margu. To, boro wane yaŋ wo, addiina mana ganji. Ni ma gumay te ga marga nda bora, ni ma daa hanney te ga marga nda bora. Daa hanna din no alfagey ne kaŋ a go a ra, ma si cabe a se kaŋ ni ga a fanta hay fo kaŋ manti addiina ra. Mate kaŋ cine alfagey n'i kabu-kabu nd'a. To, wo-din se no sariya ga di, alsilaama, a ma hangasinay da boro kaŋ manti alsilaama, bora iido ra, iidi kaŋ ga ciya addiina wane, Wo-din a si wo kaŋ i ga laasaabu gumay ra. Zama addiina ɲa-ka-fo-sintara wo si nin da game ra. Ni wo alsilaama no, nga mo manti alsilaama. Ni si hangasinay da a wane akiida din ra. Irkoy ma te iri go faham. Akiida kaŋ boŋ a go din, ma si hangasinay da akiida din a ra. Maana manti nin da wane birro ga ti, nin da ma margu ba a addiina ga. Nin da ma margu mo iduɲɲa mu'amala ga. La, iduɲɲa mu'amala kaŋ ga hima nda adamayzetaray, goray hanno, da hanna, da haŋ kaŋ ga hima nda alhakay din no ga ti wo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne nga si ga iri ganji, iri ma te ga koy i ga, iri ma boro yandi yaŋ te i se. Amma wo kaŋ ga simba kasinay ga akiida guna, wo kaŋ ga simba kasinay da addiina guna, nga wo nga kambe masala fo no, i bambata no. Irkoy subhanahu wa taala mana yogolandiyaŋ te wo-din ra, alsilaama kulu se ni ma ni akiida muray, ga boro fo akiida gana ga funday ba i gana. Amma hari yaŋ go no kaŋ alfagey kaŋ salaŋ wo-ne bumbo boŋ, hari yaŋ go no kaŋ annasaarey wane addiina ra go no kaŋ yaŋ ngey wane daŋ ngey addiina kala day i n'a bare ga ka wo kaŋ Irkoy ga ba ga yadda nda ga ka addiina alhaali hanna boŋ ga te iduɲɲa wane. Wo-din iri no hagu nd'ey ga bis'ey. Sanda day Annabi Isa, mate kaŋ cine magara, wane a ga furo day sanni wane madmumo ra. Annabi Isa wane jiiro, a hayyaŋo jiiro feetay no nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Wane Annabi Isa wo manti kala alsilaamey wane no. Alsilaamey wane no annabi ɲammey kulu marganta. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Iri si fayanka te ba afo nda care game ra. Iri mo no hagu nda Isa ga bis'ey. Mate kaŋ cine alfagey na mate istinbaati yaŋ te sariya wane adilla yaŋ boŋ. Han kaŋ hane Irkoy diya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Madina, ka saba nda Yahuday go ga Ashura me haw, kaŋ a n'i hã, i ne a se zama han din no ngey annabo kaŋ ti Musa du zaama. Irkoy diya ne i se, nahnu awla bi Musa minkum. Irkoy diya na hano din feete nga mo. A na me haw, a na muminey nda a sahaabey yaamar ga ne i ma hano din me haw koyne. Amma a ne nga ma fayanka te kaŋ ga naŋ borey go ga Ashura yeesi, da Irkoy na caw iri go ga Tasu'a nda Ashura a me haw. Fayanka kayna ma du ga furo Yahuday goyo nda alsilaamey goyo game ra. Da iri kokodor haya i hanna no, kaŋ alsilaamey bumbo no ga hagu ga te. Sanda Annabi Isa beerandiyaŋ wo, iri wane no, iri no ga hagu ga te. Wane alfagey kaŋ salaŋ ne taali kulu si no Annabi Isa wane iduɲɲa kaayaŋo din, da alsilaamey di ngey ma ka ga goro ga beerandi. Ni faham wala? Da haŋ kaŋ, da alhaali kaŋ si hima nda Yahuday nda Nasaarey wano dumo. Kaŋ manti nda peetaaley karyaŋ, kaŋ manti nda goy meera teeyaŋ, i ma hano din beerandi nda haŋ kaŋ sariya ga yarda nd'a. Ciito kaŋ go wo-din se day no go Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi mawlido mo ciito se. Ihinka kulu boro yaŋ no, annabi ɲammey no, ba kaŋ Irkoy diya la yuqaran bi ahadi. I si a deedandi nda annabi ɲammey ra ba afo. Zama a bisa i kulu marganta, nga ti i kulu patron. Amma danga mawlido cino kaŋ iri ga beerandi Irkoy diya iduɲɲa kaayaŋo cino. Nga no Annabi Isa mo wano ka to, ni ne ni ma beerandi, ma ka goro ga Annabi Isa sifo i deede, ma ka goro ga Annabi Isa tarmazey deede. Wo-ne ni ga hana feete, amma ni na feete nda alhaali kaŋ sariya ga ba ga yadda nd'a. Amma ni ma taranteyaŋ yaŋ feete nda wo kaŋ sariya ganji, da Yahuday feeteyaŋo dumo, sanda peetaali yaŋ, sanda wayborey sambu ga koy baarey ra yaŋ, sanda haŋ kaŋ sariya nda adamayzetaray si yadda nd'a, wo-ne harram no qat'an. Amma ni ma iido din, maana mawlido din kaŋ ga ti Annabi Isa milaado din beerandi, kaŋ manti nda ni ma iidi beerandi kaŋ ga hima nda iidi wo kaŋ alsilaamey ra ganda ra ba. Sanda day Yahuday wano dumo kaŋ Irkoy diya Muhammadu Rasulullah da nga sahaabey ne beerandi mate kaŋ a ka sahihayni ra. Ni faham wala? Da haŋ kaŋ ga hima nda wo-ne yaŋ dumey da alhaali kaŋ iri addiina ga yadda nd'a, wo-ne asili alfagey ne taali kulu si a ra. Wo-din se no kaŋ Imam Ibn Hajar, waato kaŋ cine a go ga sharha din te, Fathul Bari se, a ka to hadiiso din kaŋ Irkoy diya ne kaŋ: "Inna li kulli qawmin iidan wa haza iiduna." A ne kaŋ wastunbita minhu karahata, mate ne, a ne wo-ne hadiiso ra no alfagey na istinbaati te kaŋ nga i ga konna. Ni faham wala? Karahata ghayr al-muslim, mate ne, musharakata ghayr al-muslim fi a'yadihim. A ne kaŋ hadiiso ga no alfagey na istinbaati te, boro ma hangasinay nda boro kaŋ manti silaama a wane iido ra. Zama Irkoy diya ne a kande se iri wane, iri wano ne kaŋ Irkoy diya cabe se, a ga iri wasa ga funu afo ga. Iidey kaŋ yaŋ i ga ne annasaarey jingar-jingarey wo. A ga fayanka nda taranteyaŋ, nga wo manti kala mawlidi ciiti no ga a se. Aha, amma iidi kaŋ manti, kaŋ i hina sinkuna annasaarey jingar no, ni ma annasaarey gana ga feete, ma hay fo te gana wo-din, wo-ne wo sariya ganji nin alsilaama ni ma te. Danga ni ma te ga beerandi iido, wo-ne i addiina goy no. Wo-din ni mo manti ni addiina no, wo-ne alsilaamataray na ganji, a si boori alsilaama ma te. A ga fayanka nda tarante yaŋ ciito, kaŋ ga ti nda Annabi Musa, Annabi Isa wane i duɲɲa kaayaŋo, alsilaamey ma beeri, nga mo nga kambe ciiti no ga se. To, karahato kaŋ Ibn Hajar ne kaŋ i ga konna boro ma hangasinay nda mushrikancey ngey wane iidey ra, wa tashabbaha bihim, i ga konna mo ma alhaali te kaŋ ga hima carandi nd'ey. Alfagey mana ne kala boro fo na karaha wo fassara ne wo, i ne manti kala karahatu tahrim, maana harram yaŋ konna yaŋ boŋ no a go. Zama karahatu tanzih nda karahatu tahrim, i kulu go no. Danga a ga harram no ma hangasinay nda boro kaŋ manti alsilaama iidi ra, ngey wane addiina goyey dumey ra. Ma haya din te nga ne, zama se hinkuna annasaarey jingar no, ni mo ni ga tun ga te. La, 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 wo-ne nga wo a ga harram alsilaama se a ma te. Alsilaama wo iido kaŋ Irkoy diya cabe iri se, iri wane addiina ra, nga ga te Iidul Fitri nda Iidul Adha, meehaw jingar nda cibsi jingar. Naam, wo-ne ga ti ciiti dunguriyaŋ day mo kaŋ go mate kaŋ alfagey salaŋ, musharakatul muslim ghayr al muslim fi a'yadihim. Boro ma hangasinay nda boro kaŋ manti alsilaama a wane iido ra, wo-ne si halal alsilaama se. Manti nga ga ti boroyaŋ day no kaŋ Alkuraana na ni yaamar ga ne ni ma boriyandi i se, da i mana ni tooje. Manti nga ti borey hanna kaŋ Alkuraana na ni yaamar ga ne nin day ma goro. Manti nga ga ti ma hangasinay nda bora addiina ra, da akiida ra. Akiida masala wo masala bambata no. A ga harram kat'an ma ni fay da ni akiida ga Irkoy wane ibare wala funday ba i akiida fo gana. Hay kulu kaŋ se i ga ne iidi, kaŋ se i ga ne annasaarey jingar, wala yahuudu jingar, alsilaama ma nga boŋ batu ga funa a feete yaŋ ga, a ga harram alsilaama se a ma feete da Irkoy kodoro, a anniya ga te akiida din boŋ, akiida din cimandiyaŋ wane. Naam, mate kaŋ cine Ibn Hajar ne kaŋ wastumbita minhu karahata musharakatu al-muslim bi ghayri muslim fi a'yadihim aw fi a'yadil mushrikina wa tashabbuhu bihim. Alfagey ne kaŋ karaha wo-ne manti kala karahatu tahrim, harram yaŋ konnamey boŋ no a go. A ga harram no ni kaŋ manti alsilaama, ni kaŋ alsilaama no, ni ma boro fo kaŋ manti alsilaama gana, nin da a ma wane iido, a ma addiina goyo beerandi. Aha, gamar gandi ne ni ma barka, da barka, tahniyata, i barka no mo nga kambe ciiti no alfagey kand'a se, mate kaŋ cine a ka mawsu'atul fiqhiyya ra. Danga day, da araŋ iido ka to a ka ni barka nda meehaw jingaro da cibsi jingaro. Ngey mo iidi ka to, hala ni mo ni ga barka, kaŋ mo ni gorkasin no, ni mo ga barka. Nga ne a se boŋ feete din ni ga te a se, boŋ feete din ni ga te a se. Mate no, wo-din alsilaama alfagey na ciiti te a se kaŋ ni ga te kaŋ manti nda ni wane akiida ra, ni wo kaŋ cimi boŋ no a go. Da ni akiida ga hanan, ni ga bay kaŋ feeto din kaŋ i te din manti cimi feeto no. Amma gorkasinay alhaku no, ni ma cabe bora se kaŋ ni si ga fanta. Maana ni ma cabe bora se kaŋ ni ga haggoy da gorkasinay alhaku, mate kaŋ a ga ni barka nda ni wane iido. Ga marga nda kaŋ nga wo do ni iido din manti cimi iidi no bo, amma a go ga ni barka nda goray alhaku se. Ni mo, i alfaga fooyaŋ ne, ni ga hin ga barka. A go i ra lajnatul muslimina bil Azhar. Ngey kulu na fatawa dumbu kaŋ ni ga hin ga i barka taali kulu no si a ra. Da Irkoy koddo ni na akiida hananandi kaŋ manti ni cimandi nda akiida din kaŋ boŋ i go no, manti ni cimandi mo no da iido din. Ni wo ni do iido din taari no, amma ma ne bora se to boŋ fete ni ga hinne, alfagey boobo na fatawa dumbu kaŋ wo-din ni ga ci a se da ni gorkasin no kaŋ nga wo da iidi ka ga te ni se a ga ka ga ni barka nda. Ga marga nda nga wo a si addiina ra a mana yadda nda. Ni mo ni ga hin ga barka kaŋ manti nda ni ma fatta ga feete ga marga nda, wala ni ma fatta ga cabe kaŋ ni go ga farhã ga marga nda iidi kaŋ manti cimi. Iido bumbo feeto ciiti no alfagey te a se waani, yaadin no ma bora barka, mujaamala, danga fofogay, ni faham wala? Da ni go ga cabe da hannay da hiila-hiila kaŋ ga naŋ araŋ ma goro baani, kaŋ ga hin ga ba wo-din ma te a se sababu kaŋ ga a daŋ ni addiina ra, wo-ne alfagey yaŋ na fatawa dumbu kaŋ taali si a ra. Wo kaŋ yaŋ ga sandandi gumo ne kaŋ ga bumbo mo da ni na barka wo-din boŋ, danga day ni na a gaakasinay no a goyo boŋ. Wo-din yaŋ mutashaddidina i ne kaŋ wo-din nga mo hala hõ harram no kat'an, nga nda ni ma fatta ga feete ga marga nda kulu ciiti fo. Barka yaŋ no da feeto, alfaga fooyaŋ n'i fay, i manti afo. Wo-din mo ga ti ar-ra'y ar-rajih wal arjah inda kathirin min al-ulama. Masha Allah, alhamdulillah, Sayyidi, Shukran, barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Iri wo ga ni saabu waati kulu mo, ga tonton saabu zeeney ga, ma fonda goy mo da tuguyaŋo kaŋ ni te iri wane hããyaŋo wane se. Inshallah, Sayyidi, hano kaŋ sohõ iri wane hããyaŋey ma ban, kaŋ ti iri wane hããyaŋ hinkanta, mate kaŋ cine day alsilaamey go ga te annasaarey wane fête wo d'i to. Maana le 25 ga ka le 31 décembre da le 1er janvier. Naam, Sayyidi, iri wane hããyaŋ hinkanta day ti, wa ma hukmu ihtifal muslim bi miladi Isa alayhi salatu wassalam. Ifo ga ti sariya wane ciiti, alsilaamey kaŋ go ga farhã da annasaarey wane iido kaŋ ti Annabi Isa alayhi salatu wassalam, a ka iduɲɲa yaŋo? Ifo ga ti alsilaamo din ciiti kaŋ go ga goy da wo-din yaŋ? Hala wo kaŋ sohõ alsilaamey kaŋ da lokaco din to, sani cine i ga farhã, i ga ngey izey farhandi, i ma fooru jine day i se, i m'i no kaado yaŋ kaŋ ti hadiya, da haŋ kaŋ ga hima nda wo-din yaŋ. Wo-din mo, ifo ti ciiti wo-din sariya wane fonda ra? Inshallah, Sayyidi, fal yatafaddal mashkuran wa ma'juran. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilata Maulana Sheikh Ahmad Jibril. Alfagey, i salaŋ kaŋ alsilaama, Irkoy Diya alayhi salatu wassalam kande ni se iidi kaŋ ni ga feete. Iidey din nga ga ti meehaw jingar nda cibsi jingar. Wo-din se no hadiisi ka ga fun Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi do kaŋ a ne, inna li kulli qawmin iidun, wa haza iiduna. Jingaray din afo hana fatta, a ci sahaabey se kaŋ al'umma kulu no gonda nga iido. Iri mo, iri iido ne kaŋ iri ga fatta, iri ma Irkoy gana a ra, iri ma care ziyaara a ra, iri ma yaafa ceeci Irkoy subhanahu wa taala ga a ra, iri ma taalam a ra. Wo-din se i ga ba bankaaray hanno yaŋ daŋ yaŋ iidey ga, i ga ba boro ma ɲa fo sinay ziyaara, da haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Irkoy Diya na haddi daŋ iri se yaadin ga, zama day kaŋ a ban ga takhsiisi kaŋ boro kulu gonda iidi, iri mo iri iido ne. Yaadin ga annasaarey jingar si alsilaama guna. A ga hagu baaba kulu ga a ma nga izo tarbiya ga dondonandi alsilaamataray baakasinay, a ma bayrandi nda alsilaamataray iidey kaŋ a ga hagu a ma farhã i ra. A ma ladabandi a ma mooru iidi fo kaŋ manti alsilaamataray aqiida iidi, a ma si koy ga tashbihi daŋ a se, ɲaamiyaŋ nda tashabbuhu daŋ a se a wane addiina ra. Wo-din se i si ba boro kulu se a ma nga izo gaakasinay meero din boŋ kaŋ ga ti a ma fatta ga feetu, ga farhã nda iidi fo kaŋ Irkoy Diya mana iidaŋ din se. Iidi fo kaŋ manti iri addiina no na daŋ. Bal borey kaŋ yaŋ addiina ra i go bumbo, hayey kaŋ yaŋ i go ga feete handi nda boro g'i maanay bay, i ga boro candi konda shirka ga. Ba kaŋ ni wo kaŋ ni go day ga fatta ga hayo no, manti shirku boŋ no ni go ga te, manti ni akiida nooya. Amma ni go ga hari daŋ ni wane goyey ra kaŋ si ni wane fonda ra. I si bora cafarandi wo-din se ga ne boro kaŋ fatta ga feete bora cafar. A'a, bora mana kaŋ day kala ma'asiya ra, maana meeri ra no a kaŋ wala i ma ne Irkoy kutayaŋ ra. Irkoy ma te iri faham. Mate kaŋ cine iri si hin ne, amma barka, i ma bora barka nda iido, boro fo kaŋ manti alsilaama no. Sirkance fo, wala i ma ne boro fo kaŋ go nga addiina fo boŋ, chrétien fo, i iidi ka to ni gorokasin no, habu hanno nin da ga goy, wala nin da mu'amalay no go care ra, ni wundey da wundey no ga maanu care, alfaga fooyaŋ bisandi ni ma bora barka nin da iri ga tu ka ga, da feeto din, ba kaŋ ni akiida ga ti ni mana yadda nda haya din kaŋ a go ga feete, manti alsilaamtara no, manti akiida nooya. Amma ni ga barka din te a se mujaamala ma ga, maana lakkal kanay goray ma ga, da hanna cabe a se yaŋ, kaŋ hambagar wo-din yaŋ ga furo mu'allafati qulubey ra, kaŋ hambagar wo-din no ga naŋ ni bumbo ma du bora bumbo ga candi ga daŋ alsilaamtaray ra. Zama ni gorokasin wo-din dumo, ni ga cabe da hannay, da mo taŋyaŋ, bashashatul wajhi, nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin, kaŋ ga naŋ a ma maanu nin, ma si a cabe kaŋ ni go ga fanta, kala a si fay a ga maanu nin, nin da a ga maanu care, kala hambagar ni ga du a, ni ga te sababu kaŋ ga kande Irkoy fondo kayanta boŋ. Wo-din se alfa fooyaŋ bisandi nin bora barka. Maana, ma barka nda a iido din. Kaŋ manti nda ma fatta ga feete ga marga nda, ga farhã ga marga nda, ga cabe borey se kaŋ ni go ga feete, wala ni ma ni izey no fondo i ma koy ga farhã ga marga nda. Yaadin ga tahaniya din, a go dabam, farho mo ciito go dabam. Irkoy ma te iri faham. Wo-din se no kaŋ Ibn Hajar ka to hadiiso din do, a n'a ci, a n'a kay wastumbita minhu, karahata al-farah fi a'yadil mushrikina. Hadiiso kaŋ ga ne, inna li kulli qawmin iidun wa haza iiduna, inna li kulli qawmin iidan wa haza iiduna. Ibn Hajar ka to a sharha do, a ne kaŋ wo-ne no ga cabe se kaŋ i ga konna boro ma farhã annasaarey, chrétieney jingaray haney. Danga day hando kaŋ ra iri go décembre, hay mate no i ne 25, ga koy iidey day kaŋ i ga bay annasaarey se. Wo-ne ga ti dungurandiyaŋ kaŋ go, mate no i ga ne alfagey se sanni, mate no i ga ne wo-ne ciine ra. A ga harram ni ma fête. A ga harram ni ma fatta ga ka ga cabe kaŋ ni mo ni iidi no waada. Irkoy diya na iidi yaŋ daŋ ni se, ni iido ga ni wasa, wo kaŋ annabi cabe ni se, a ga hima ga ni wasa ga waada, afo kaŋ Irkoy diya Muhammadu Rasulullah mana cabe ni se, a mana ni donton a ga. Amma wo kaŋ alfagey ne kaŋ ni ga hin ga te daruura ra, uzuri ra, kaŋ a ga furo min baabi mu'allafati qulubihim din kaŋ i ga ne, borey kaŋ yaŋ ni go ga i biney fafaguyaŋ ra, nga ga ti ma bora barka mujaamala din kubanda, ma haara a se, ma farhã a se, ma ne, wa barka may daara jingaro. Ni wo manti ni jingaro no, ni mana cimandi nda, ni do mo a si ni akiida ra. Day ni ma bisa yaadin. Wo-din mujaamalatan ni ga te bora se. Waati din ga, iri ma ka to ni wane taaliki no hããyaŋ sintina boŋ. Ni wane hããyaŋ hinkanta, Cheikh Ahmad Jibril, ni ne kaŋ hala mate no, hala silaama ga hin ga, mate no i ga ne ga fête, maana a ga hin ga farhã nda Annabi Isa wane mawlido, kaŋ ga ti 31 din kaŋ i ga ci jiiro bareyaŋo, annasaara jiiro bareyaŋo da a ka ga to. Hala silaama mo a ga bisa a se, a ma ihtifal, a ma fête te da Irkoy wane annabo din kaŋ ga ti Annabi Isa wane i duɲɲa kaayaŋo. Ba kaŋ annasaarey ga cabe kaŋ Annabi Isa addiina boŋ no ngey go din, i si a boŋ. I ga cabe kaŋ Annabi Isa wo ngey wane no, manti i wane no. Annabi Isa yaŋ wo, manti kala alsilaamey wane no, alsilaamey hagu da i ma feetu te Annabi Isa se ga bisa boro kulu. Annabi ɲammey me a me da di wo, manti kala alsilaamey wane no, alsilaamataray wane no. Boro kaŋ ni wo alsilaama no, nin no du way. Da ni manti alsilaama, addiina fo kaŋ ni kande kulu Irkoy ci kaŋ i si a ta ni se. Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan. Boro kulu kaŋ na addiina fo di kaŋ manti alsilaamataray, to, i si a ta ni se, kaŋ yaŋ no hala mo bora wo min al-khasirina koyne. Bursantey ra no a go, a sinda addiina. Annabi ɲammey din manti i wane. Wo-din se no kaŋ iri no ga hagu, iri ma fatta ga feetu te Annabi Isa se ga bisa boro kulu. A se no kaŋ wo-ne i ga a te no qiyaasan wo kaŋ Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi te han kaŋ a na ka Madina. Ka saba nda Yahuudey go ga Ashura meehaw, a n'i hã, i ne a se, zama se han din no Irkoy na Annabi Musa faaba. A ne i se, nahnu awla bi Musa minkum, wa fi riwayati, nahnu awla, ahaqqu bi Musa minkum. Iri no ga hagu nda Musa bisa araŋ wo, iri mo, iri no ga meehaw, ga Irkoy saabu kaŋ a na Musa zaamandi. Iri wane no Musa me. To, yaadin no Isa mo, iri wane no, iri no ga hagu ga te, da i ga feetu te a se, iri no ga hagu feetu te a se. Taali kulu no si no alsilaama se, a ma fatta ga ka ga goro ga Annabi Isa tarmazey deede han din hane, a ma Annabi Isa wane taarifey deede, a ma Annabi Isa sifowey deede, a ma suuru kaŋ Annabi Isa hin nga borey dorandiyaŋ ciine ra deede borey se, a ma anniya haw mo kaŋ nga go ga te no mawlidi Annabi Isa wane i duɲɲa kaayaŋo beerandiyaŋ se. Kaŋ manti nda a ma te wo kaŋ ga hima care nda karentaŋey waney. Ni ma zankey no noori, i ma koy pétale yaŋ day ga borey dorandi. Wa day i hanna no, gorkasinay alhakku ra, ba Alkuraana no ni ga caw ni windo ra, cirbi ni ga soobay ga ni gorkasinay dorandi. Ngey wo i jirbi lokaco no ni wo ga Alkuraana caw. Alsilaamataray day ni ganji. Manti Alkuraana caw no, nga no min aqrab ibadat. To, nga day da a ga borey dorandi, alsilaamataray ni ganji. Manti hay fo kaŋ cine bo, sanku fa bine pétale karyaŋ, haŋ kaŋ mana koy a mana wo-ne, a si boori, manti ya-cine no i ga alsilaamataray, annabey wane i duɲɲa kaayaŋ feete nd'a. Annabey, boro kaŋ ga ba ni m'i beerandi, ni kaŋ ga ba ni m'i duɲɲa kaayaŋ beerandi, nin alsilaama, ni gonda fondo ma te, da Annabi Isa no, da Musa no, da Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi no. Mate kaŋ a ga halal iri go mawlid te Irkoy diya se, nga no a ga halal iri ma mawlid te annabi ɲamma kulu se. Borey ma ka goro, i ma Irkoy saabu kaŋ Irkoy na ngey no annabi ɲamma din, i ma ka goro. I ma Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ ngey du diya wo suubananta din, i ma wane sifowey deede borey se, borey ma du ga dondon i ga. Zama diya wo me a me manti kala jine funa yaŋ no kaŋ Irkoy yaamar iri ma dondon nd'a. Jine funa yaŋ no kaŋ Irkoy ne ba Irkoy diya se, fa bi hudahum iqtadi. Borey din kaŋ da no ni mo ni ga dondon nd'a. To, boro kaŋ i na ni diya wo bumbo ne i ma dondon, i ma gana i fondey din, kaŋ ga ti tawhiido kaŋ i kande. Yaadin ga mate iri kaŋ ga ti Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi wane ganakoy, kala iri ma i taarifey deede borey se, taali kulu no si a ra. Taali kulu si alsilaama se a ma fatta ga Annabi Isa wane i duɲɲa kaayaŋo din beerandi nda haŋ kaŋ sariya ga yadda nd'a. Manti alhaali fo dumi kaŋ sariya si yadda nd'a. Sariya si yadda nda ni ma ka ga ni gorkasinay doorandi pétard karyaŋ. Sariya si yadda nda ni ma ka ga goro baarey do ga ne araŋ go ga 31 fêter. Sariya si yadda nda ni ma hay kulu kaŋ sariya wanji, manti yaadin no i ga annabi fo iduɲɲa kaayaŋ fêter nd'a. Amma taali kulu no si a ra, i ma iido din fêter kaŋ ga ti Annabi Isa beerandiyaŋ sinda taali. Alsilaamey no ga hagu nda Annabi Isa beerandiyaŋ mo ga bisa boro kulu. Amma beerandiyaŋo ma te ala tariqati allati, mate no i ga ne, yardaha shar'u. Fonda kaŋ sariya ga yarda nd'a, wo-din no i ga beerandiyaŋo din te nd'a, wo-din no i ga feeto te nd'a. Taali kulu no si a ra, a ciito day ga ti mawlidi ciiti. I ma Annabi Isa wane iduɲɲa kaayaŋo. Amma iidi fo kaŋ manti kaŋ ga wo addiina wane, kaŋ annasaarey go ga te, wo-ne wo no alsilaama sinda a ra fondo kulu, a ma fatta ga iido din fêter, ga iido din ga farhã nda iido din, zama manti a iidi no. Irkoy diya cabe iri se iri iidey. Amma Annabi Isa iduɲɲa kaayaŋo, Annabi Isa wo iri wane no, iri ga hagu a beera, wa khaasatan iri go zabana kaŋ ra a ga hagu borey ma zankey lakkaley candi ga ka addiina yaamey din wane fikirey boŋ, i ma zankey lakkaley candi ga bare ga ka mate pétardey din ga, nga ga ti iri ma ka ga goro ga 31 din bare ga te waazu. Da kura ra i na waazu bambata fe han din hane borey go goro waazo do, a ga hin ga ti i ga du zankey ra wo kaŋ ga ka goro a ga dinya pétardey din ga. Hala waazo ga ban, cino ga to a ga koy ga jirbi. Siyasatul islamiyya, mate kaŋ ni ga te ga zankey siyaasa g'i bine biniyandi ga kande hari handa ga g'i yaama ta i ga. Zama da ni ne zanka se a ma si pétard kar han din hane, alfa, da ni na pétardo ta a ga, ni kande a ga, a go a foote. A ga a foote, yaadin ga doole ma kookari ga kande a se badiili kaŋ bisa pétardo kar no. Borey ma ka ga goro ga mawlidi te han din hane, wala i ma ka goro ga waazu bambata fe han din hane. Borey ma faakaaray Annabi Isa boŋ, i ma bangandi al'umma se kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ci mate kaŋ a ci no. Borey din, i mana Annabi Isa wi, i mana salb, manti kala walakin shubbiha lahum. Hayey din kulu i hima g'i bangandi borey se han din hane, Annabi Isa taarifo deeday, Annabi Isa iduɲɲa kaayaŋo, Annabi Isa baafuna, Annabi Isa sambuyaŋo, da mate kaŋ cine no hay kulu kaŋ ga deeje kasinay nda Annabi Isa, alsilaama alfagey ma ka goro i ma waazu kura ra, wo-din ga zankey dinyarandi ga ka pétardo din ga. Mate kaŋ cine i ga hagu i ma Annabi Isa iduɲɲa kaayaŋo beerandi nda nga nooya, wo kaŋ dumo Alkuraana ga yadda nda, wo kaŋ sariya ga yadda nda, da wo kaŋ dumo i ga hagu i ma Annabi ɲamma beerandi nda. To, yaadin no, ulil amrey, fadilatu sheikh, mate kaŋ cine ne hala a ga hagu, baaba kaŋ ga ize no nooru, a ma koy ga hasarawey din te, a ma koy kura borey doorandi, a ma koy nga gorkasiney doorandi, ni ma bay wallahi taalo si kala ni boŋ. Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi, Jibrila dira ga humburandi nda gorkasinay alhaku batuyaŋ, gorkasinay alhaku kuruyaŋ, ni gorkasinay, ni gorkasinay, a ne, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuni. Kala ay miila hala day bu bumbo ay gorkasinay wo ga ay tubu no haŋ kaŋ dumi Jibrila te ay se i ciine ra. Ma haggoy day, ma haggoy day, ma haggoy day. To, wallahi, ba haŋ kaŋ sariya ga yadda nda no, ni go ga daŋ ga ni gorkasinay doorandi nda. To, a day taali no, soko fa bine haŋ kaŋ sariya si yadda nda. Barmay no kaŋ go no kaŋ iri ga hima ga kande zankey se pétardey karyaŋ hane, nga ga ti iri m'i lakkaley yeeti ga kande silaamataray ga, iri ma waazu batamayaŋ sinji, iri ma Annabi Isa taarifey din deede, iri ma ci i se, iri ma iri addiina bangandi i se, iri ma yaahar addiina mo bangandi i se, ga no haya si furo i se care ra. Hunkuna faada zankey 31 wala hay fo ngey wo miila hala ba alsilaamataray ra no a go. Zankey baayaŋo kulu si bay haŋ kaŋ addiina no. Zankey baayaŋo kulu si bay iidi kaŋ yaŋ dumi no ngey go féter din. Wo-din se no da borey n'i bare ga kande ga te Annabi Isa wane beerandiyaŋ, iri ma te da wo kaŋ sariya ga halalandi, sariya bisandi, taali kulu no si a ra, zama nahnu awla bi Isa minhum. Iri no ga hagu nda Isa ga bisa borey din. Wo-ne ga ti dungurandiyaŋ kaŋ iri ga te ni se, Saydi Ahmad Jibril, no-din haray kambo. Alhamdulillah. Masha Allah, Saydi, iri ga ni fo nda goy, sukran. Barakallahu fik. Kala day sohõ iri ga furo iri wane hããyaŋ hinzanta ra, kaŋ iri ga te décembre boŋ ga ka le 1er janvier. Hala kaŋ Saydi, iri ga di borey, waati kulu kaŋ cine no décembre a wane jirbi 25 ka ga to, wala mo a jirbi 31, wala mo jiiri tajo wane jirbi sintina. Saani cine ga di alsilaamayaŋ, mate kaŋ day annasaarey ga te kaŋ ga ti chrétieney. I ga te, i ga gorŋoyaŋ day ga wi, i ga almanyaŋ wi, i ga bankaaray tajiyaŋ daŋ. Hano kaŋ sohõ i ga ŋwaari yaŋ te, ga soobay ga ŋwa, ga bora kulu marganta farhandi. Hano kaŋ sohõ i ga ngey zankey mo farhandi koyne, mate kaŋ day no i ga borey kaŋ manti alsilaamey i ga a te. To, wo-ne, ifo ti wo-ne mo hano kaŋ sohõ a wane maana, a wane ciito kaŋ go sariya ra, kaŋ alsilaamey go ga te, i go ngey boŋ himandi nda chrétien borey kaŋ manti alsilaamey yaŋ. Insha Allahu, kala day iri ma ne sayyidi fal yatafaddal maskura. Hano kaŋ sohõ day iri ga hayaŋey daŋ care ra day. Alsilaama yaŋ go no, waati kulu kaŋ lokaco ni ce to kulu. Na'am, sayyidi, iri ne ni se hayaŋey iri g'i daŋ care ra même temps. Hayo kaŋ iri ne ga tonton wo-din boŋ ga ti, ni ga di alsilaama yaŋ, alsilaama ize yaŋ, ngey din no ga ye ga ngey izey no nooru, i ma koy ga pétard yaŋ day, ga ka ga borey dorandi, ga alsilaamey dorandi, da haŋ kaŋ ga himandi yaadin. Borey mo, amma a marganta mo, i ga bay kaŋ wallahi i go borey dorandi da pétardey din hẽenandiyaŋ. I wane karyaŋey din, i kulu marganta, za alsilaamey nda boro kaŋ manti alsilaamey kulu no a go dorandi. Ifo ga ti wo-din mo hano kaŋ sohõ borey din kaŋ go ga wo-din yaŋ te, kaŋ go ga ngey izey no nooru, i ga bay mo kaŋ pétard no i go ga koy day kaŋ a ga hẽenandi borey boŋ. Insha Allah, sayyidi, kala day iri ga hangan ni se mate kaŋ cine Irkoy subhanahu wa taala na dogonandi ni se da, kaŋ ni ga tu i se da. Insha Allahu, falyatafaddal maskuran wa ma'jura. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, fadilatu Cheikh Ahmad Jibril. Alsilaamey, i ma feete te kaŋ ga hima carandi nda Yahuudey nda Nasaarey wane, wala i ma hay fo, ba hay fo hanno kaŋ ga boori no kaŋ Yahuudey go ga te, Nasaarey go ga te. Irkoy Diya waata, da Irkoy Diya ga ba nga ma sahaabey yaamar ga ne ngey ma te. Da i hanno no kaŋ sariya ga yadda nda, Irkoy ga yadda nda, Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi ga yadda nda. Za Irkoy Diya jina hari yaŋ te, kaŋ te Yahuudey kambe ra nda Nasaarey kambe ra, i hanno yaŋ no Irkoy Diya ga ba nga ma daŋ alsilaamey, zama hay kulu hanno no Irkoy Diya ga ba alsilaamataray se. Amma ni ga di a ga ne i ma fayanka daŋ nga nda Yahuudey nda Nasaarey waney game ra. Wo-din manti kala fondo no kaŋ Irkoy Diya feeri iri se kaŋ hari hanno wo, ba ni ga ba ni ma te, nga no ni di borey din kaŋ yaŋ addiini fo boŋ no i go, i wano dumo no ni wano ga kande tak tak. A ga hin ga te zankey kaŋ go ga tarbiya kaŋ go ga tun wo ga miila kaŋ yaadin ga araŋ kulu afolloŋka no, han kulu i hanna boŋ no araŋ go. Hayey din go hikimey kaŋ se Irkoy Diya ga fayanka daŋ ngey nda Yahuudey misey ra. Han kaŋ hane Irkoy Diya ga ba nga ma meehawo din te, Asura meehaw kaŋ a na meehaw. A ne to, yeesi da Irkoy na cabe, jirbi 9 da i 10 no iri ga meehaw. A kulu Asura day no, iri ma du ga fayanka nda Yahuudey. Zama ngey wo, a jirbi 10 hinne no i ga meehaw. Irkoy koddoru hala jiiro din ga ye ga bare ka no Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah a na iduɲɲa naŋ. Amma hala hinkuna alfagey, boro booba kulu go a boŋ kaŋ boro ma jirbi 9 meehaw, ma jirbi 10 meehaw. Zama illa kaŋ se Irkoy Diya ce hikima nga ga ti nin da borey ma si ka day-day. To, nga no Irkoy koddoru, haŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa taala halalandi bumbo. Kaŋ Irkoy koddoru annasaarey din go ga te, Yahuudey go ga te, alsilaama ga hin ga te, Irkoy Diya cabe i se kaŋ ni ga hin ga fayanka daŋ. He, Kaaba follonko wo day kaŋ Yahuudey wala annasaarey i gonda Kaaba kaŋ i se i ga ne i se Kaaba kwaara borey wo. A ka riwaaya yaŋ ra kaŋ Irkoy Diya ne borey ma ngey kaabey cirayandi wala i ma hay fo te i ga, g'i fayanka nda borey wano dumo. Amma Kaaba gisiyaŋ sinda taali kulu. Borey ga te, iri mo iri ga te, taali kulu no si a ra. Amma Irkoy Diya bini ga koy borey ma hay fo daŋ kaŋ g'i fayanka. Asharibu ga ti me hamni beene wano, Cheikh Ahmad Jibril. Yahuudey ga ngey wane ga hay wo kulu cabu ga gisi. Wo-din sabbay se Irkoy Diya ne, to, araŋ ma araŋ waney ka, manti taali no a ga se no bo. Amma araŋ ma si koy ga hima carandi nda Yahuudey i wane alhaali tasarrufaatey ra. To, wo-din se no windi kooni hanno, kaŋ go Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah addiina boŋ, kaŋ go Irkoy Diya wane yaamarey boŋ, kaŋ di hay fo kaŋ sinda taali nga ma te, sanda day Annabi Isa wane iduɲɲa kaayaŋo no, mate no i ne annasaarey ngey jiirey laasaabu nda nga ti miladiya wo. A si bare kala jiiro handu 12 bana da maana, 31 nooya, ni faham wala? Nga no jiiro din ga bare. Borey kaŋ ne Annabi Isa wane addiina boŋ no ngey go, bay marganda wo kay i si a boŋ, zama Annabi Isa addiina, Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah addiina ra no a go hinkuna. Boro kulu no si duumi ga goro Annabi Isa wano boŋ, wala Musa wano boŋ, wala boro fo boŋ kaŋ Irkoy ga ta ni se kayando. Kala day da ni na nga gana Irkoy Diya Muhammadu Rasulullah. Zama Irkoy Diya wano kaŋ a kande no na yaahar wane din tuusu, I wane mo kulu marganta alsilaamataray no i guna go alsilaamataray ra. A se no nin alsilaamo da ni te alsilaama, ni go ga Isa addiina te, ni go Musa wano te, ni go Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi wano te. Amma chrétien wo ni si ga Irkoy Diya wano te. Boro kaŋ si ga Irkoy Diya wano te mo, i si a ta ni se. Lan tuqbalu minhu. I si a ta bora se hala abada. Da Musa wano ni go te, ni si ga Irkoy Diya wano te, ni wano i si a ta. Musa wano mo si no, hunkuna si goy. Amma da ni go ga Irkoy Diya addiina te, ma hangan Irkoy Diya yaamarey se. Mate kaŋ cine annasaarey ga feetu te nd'a, ni ma kookari ni wano ma fayanka nda i wano. Ni wano ma te Irkoy Diya feetey dumo, ni wano ma te haŋ kaŋ Alkur'aana ga yadda nd'a, da sariya ga yadda nd'a. Ni kaŋ ga bay kaŋ Annabi Musa, Isa wo araŋ wane no, ni ga ba ni ma a beerandi, ni ma ni zankey beerandi, ni ma ni zankey cabe Annabi Isa da alhaali fo dumo kaŋ ga fayanka nda wo kaŋ dumo annasaarey go ga zankey cabe da Isa da. Da feetu wane dumo no ni ga te, waazu wane, ni faham wala? Borey fahamandi nda Irkoy Diya bumbo da a wane, mate no, a wane ɲa-ka-fo-sina kaŋ ga ti Isa, da Annabi Isa bumbo tangamey, da Annabi Isa wane taarifey, da kaŋ Annabi Isa ma zankey mo hayandi kaŋ manti Irkoy ize no, manti Irkoy no, manti Irkoy kayna no, manti hay kulu no kala Irkoy bannya hanna day no. Wa ma walada arrahmanu lakin ubayduhu. Ta'ala ilahan laysa shay'un kamithlihi. Hala day wo-ne no ni ba ma ka ga goro ga feeto te nd'a. Ma bangandi borey se kaŋ Isa wo manti Irkoy ize, Irkoy sinda ize, Isa wo Irkoy bannya hanna no, Irkoy diyaw no, Irkoy wane annabi ɲamma no. Da alhaali wo-ne no ni na ni feeto te nd'a ni windo ra, nin da ni zankey game ra, taali kulu no si a ra. Amma ni ma bare ga ka alhaali wo-ne dumo boŋ, ga kande ga te Yahuudey wano dumo, da annasaarey wano dumo, wo-ne no sariya ganji, wo-ne no Irkoy Diya na borey humburandi, ba i hanna no, gundey meehaw follonko, kaŋ Irkoy Diya ye ga jirbi fo tonton, a ma fayanka nda Yahuudey meehawo. To, yaadin no, feetu kulu kaŋ i ga ne feetu no, batu kulu kaŋ i ga ne batu no, wo-ne manti kala me no kaŋ Irkoy Diya feeri borey se, hala day ni bay kaŋ ni ga hin ga te haŋ kaŋ ga fayanka nda Yahuudey wano, da i hanna no, ma te ga fayanka nda i wano. Da ni si hin ga te mo, kala doole ma te i wane dumo tan, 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 day-day. To, wo-ne boro boobo ga koy alfagey wane jamhuro kaŋ i ga konda ni ma ka ga hattey kaŋ gonda Yahuudey da annasaarey wane sifey ba kayna. Zama tarbiyey, borey kaŋ ni go tarbiya yaŋ, nin wo da ni ga bay mate kaŋ go te, borey kaŋ ni go tarbiya yaŋ wo si bay mate kaŋ no go te. Bal Irkoy Diya ye ga borey humburandi, iri ma hay kulu te kaŋ ga hima Yahuudey da annasaarey wane dumo. Hadiisi ra kaŋ a ga ne, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Boro kulu kaŋ ka ga hattey day-day kaŋ ga hima nda borey, ya har borey wane dumo. To, ni ya i hangasin day no, i ra day no ni go. Wo-din se, waati kulu boro ma kookari ni feetey wo kaŋ i ne ga boori sanda Annabi Isa i duɲɲa kaayaŋo cino beerandiyaŋ, taali kulu no si a ra. Annabi Isa beerandiyaŋ, taali kulu no si a ra. Amma ni ma te da anniya hanna nda aqiida hanna kaŋ Annabi Isa wo Irkoy bannya no, Irkoy diyaw no, Irkoy donton no. Irkoy bannya beeri no, a bannya hanna no, nga no ni go ga beerandi. Beerandiyaŋo din mo, ma te wo kaŋ ga alsilaamataray ga yadda nd'a, da ni ne ni ya alsilaama no. Hala day da beerandiyaŋo din fatta alsilaamataray wane kaayidey boŋ, to, kulu ni kaŋ kuta ra, ni kaŋ harram ra, wa khaasatan da ni na te da aqiida laalay a binde, ni kaŋ shirku ra, ni kaŋ cafartaray ra. Irkoy subhanahu wa taala ma iri batu, Irkoy ma kookari, Irkoy ma waliyul amrey ma kookari, waati kulu ngey wane misey, i ma te ngey zankey tarbiyaŋey ma tabbati nda wo kaŋ dumo sariya kaŋ boŋ ngey go, alsilaamataray kaŋ boŋ ngey go, a ma waafaku nda zankey tarbiya waati kulu. Manti boro fundey baayo no ni ga gana. Iidi ka, mate no i ne, ni saara iidi fayanka ka annasaara iidi ra, wo kaŋ ka to kulu zankey, ni ga farhã nga wo boŋ do, i kulu iidi yaŋ no. To, a ka saba nda nin wo iidi hinka hinne no ga ti haŋ kaŋ Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi cabe ni se. Wo-ne yaŋ no ni ga bankaarayey ta zankey se, wo-ne yaŋ no ni g'i ka taray i ma koy ga ma kaani, kaani kaŋ si kortu ga sariya kortu. Wo-ne yaŋ no ni g'i ka taray i ma koy ga ɲayzey ziyaara ga sanda hin dabu, ziyaara kaŋ si sariya kortu. Aha, wo-ne ga ti iidey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala kande iri se, kaŋ Irkoy Diya Muhammadu Rasulullahi cabe iri se. Amma iidi fo kulu kaŋ manti wo-ne addiino wo-ne manti iri wane no, a si iri wane ra. Annabi Isa beerandiyaŋ go iri addiina ra. Annabi Isa alfarmandiyaŋ go iri addiina ra. Iri ma cabe borey se mo kaŋ Annabi Isa wo iri wane no, taali kulu si a ra, mate kaŋ cine Irkoy Diya Muhammadu cabe borey se kaŋ Annabi Musa wo ngey no hagu nda ga bisa Yahuudey. Amma Annabi Isa beerandiyaŋo din ma te beerandiyaŋ kaŋ si bisa, kaŋ si sariya kortu. A ma te mo beerandiyaŋ kaŋ si hima nda borey kaŋ do wo Annabi Isa wo koy no, wala Irkoy ize no, wal iyazu billah. Iri beerandiyaŋo ma si hima carandi nda i wane dumey. Hay kulu kaŋ alsilaama ga te da i hanna no, a ma kookari a ma fayanka nda Yahuudey wane, wo-ne no Irkoy Diya cabe borey se. Ma haŋ kaŋ hane a ne borey se ngey Asura meehaw, Yesu wo jirbi hinka no ngey ga meehaw, i ne ifo se a ne a ma du ga fayanka nda Yahuudey wane. Araŋ ma araŋ shawaaribey cabu, ifo se araŋ ma du ga fayanka nda Yahuudey wane. Araŋ ma araŋ kaaba hamney couleur fo daŋ i ga koyne, kaŋ ga naŋ a ma fayanka nda Yahuudey wane haŋ kaŋ. Hay kulu kaŋ day ni ga hin ga te kaŋ ga naŋ ni ma fayanka nda Yahuudey, wo-ne Irkoy Diya na ni cabe a ne ma te. Irkoy Diya cabe se mo, boro kulu kaŋ kookari nga m'i dondon, nga ma hima carandi nda a ne kaŋ bora si go marga nd'ey no. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iri go saabu alsilaama me a me marganta se. Ne mo no iri to iri wane sijira me, Tariqul Huda. Iri wane sheeko, Sheeka Habibu Sa'adu, da Sheeka Ahmada bun Jibrila, iri go saabu araŋ se gumo-gumo. Irkoy subhanahu wa taala ma sufura boobandi, Irkoy ma aloomarey candi. Yaadin mo no iri wane sheekey, iri wane alfagey, Sababuddin, Ansaruddin, Alhasanat, Alhuda, Coota Daaral Ahbab, Koocir Daaral Arifina, i wane alfagey, i wane sheekey. Iri go ga iri fooyaŋ toonandi araŋ do. Yaadin mo no iri wane technicieno, Mukaddam Abdul Aziz, iri go ga saabu araŋ se da iri wane dottiija, Sheikh Alhaji Dunguri. Bora kulu marganta day, iri go ga araŋ fo, iri go ga saabu araŋ se gumo-gumo, Irkoy ma hanganyaŋo dogonandi. Irkoy ma naŋ mo borey ma nafa nd'a. Sheikh Ahmada bun Jibrila, iri ga duwaawu ceeci araŋ ga, araŋ ma daŋ iri wane laabo se duwaawu nda alsilaamey kulu marganta. Alsilaam buukay nda jontukomey, araŋ ma daŋ iri se i se duwaawu. Ne mo no iri ga ne araŋ se, assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah, Sheikh Ahmed.